Ыйбыт суолларын буллубут, онтон ылата көрдөн, айылҕа ситимин мустубут. Легионердарга биир-икки игин баар буолуохтаах. Күүстээх хамаандаҕа хамаанданы күүһүрдэргэ. А так барыларын ылан легионердары хомуйар мин уруккутта сөбүлээбэппин. Оннооҕор бу туохтан атын нэһилиэктэн, улуустан кэлэллэрин даҕаны бэйэбэр биһиги хайдах эрэ бу биһиэхэ бу спорт хайдыбатах дуу, хайдах дуу диэн курдук санааҕа кэлэбин мин. Уонна оттон наһаа наһаа испэр кэллэрбэппин урут уруккуттан. Биһиги бэйэбит испитигэр ону проблемабытын быһаарыныахпытын наада. Тоҕо диэтэххэ хаахымакка көрүҥ, дуобакка көрүҥ, тустууга көрүҥ бары орто эрэ уровени көрдөрдүбүт. Ким алтыс, ким төрдүс уонна оттон ити хаамай туох көрүҥнэр этэ ити уруккута бары бастакы иккис нүөмэр биэрэр көрүҥнэрбит этэ. Көрүҥ уонна уолаттар бары сааһырдылар, хаахмакка, дуобакка бары бары көрүҥҥэ барыта сааһырдылар. Ол иһин биһиги билигин улахан болҕомтону детскэй спорка ууруохпутун наада. Бу команднай күрэхтэһии, онон команда главнай үчүгэй буолуохтаах результата. Онон биирдиилээн оонньооччулар хоттордохторуна даҕаны, хоттордохпутуна даҕаны санаабытын түһэриэ уохтаахпыт, главное команднай результат, команданан результат. Боксаҕа былыр-былыр олох уруккута бу боксалаах улуус этэ. Но билигин бу үчүгэйдик тэринэннэр, хайааннар бу үчүгэй боксаны көрдүлэр. Ол гынан биһи эмиэ бу эдэр оҕолор суохтар, бары хаастаах уолаттар. Парников арыый эдэр, оттон билигин аныгыскы спартакиада бүтэһик киирситин буолара буолуо. Киристианы даҕаны боску жестко көрүҥҥэ. Саха тустуута улаханнык хайынна Европа чемпионнара, аан дойду призердара, легионердар игин туохтааны бары кэлэн спартакиада туһуннулар. Туохсанан тусу качество олох үрдүк уровеҥҥа профессиональный уровеҥҥа турар. Оттон Нам улууһун кэннидэтэххэ оттон орто диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ мин бу кэлиҥҥи кэмҥэ 60 сылга бу оҕо спордун сайдыытыгар улахан ньуучалыы эттэххэ внимание ууруллубакка турар. Улахан болҕомтону детскэй спорка ууруохпутун наада. Үөрэх управлениета буоллун, улуус администрацията да буоллун, улаханнык биһиги хэмэлэспэккэ, айаспакка биһиги хайдах бу балаһыанньаттан таххабытый диэн. Оттон туга биир үчүгэй тренердэр бааллар, исписэлиистэр бааллар. Биһиги оттон тугу финансирование көрүөхпүтүн наада. Ону бары билиниэххэйиҥ уонна легкай атлетиканы эмиэ көрүҥ. Биир да мэдээл суох. Өлүһүн ити олох күүскэ көрүнүөхпүн наада. Туга туга причинэтэ диэн биир финансирование. Финансирование көрүннэҕинэ бары көрүҥнэр бары баран кэлэн күрэхтэһэн хоҕуруунна хотунна сырыттахпытына биһиги бэттэх кэлэр кыахтаахпыт. Бары ырытан көрүөххэ наада. Кытаанах туруктаах дьарыгы тулуйар. Холомук ыччата куруук инникки.